Үгүс коллекционер сэдэх манньыатаны ханна да суох күндү тааһы мунньар эбит буоллаҕына, Лариса Егоровна хас сыл аайы баар буола сылдьыбыт Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы маллары мунньуунан дьарыктанар. Ол экспонаттарга мин аһыыбын, туттабын, олоробун, олоппосторугар олоробун, остуолларын эмиэ туттабын. Оонньуурдарынан оҕолорум оонньууллар. Уонна дьэ дьоннор биир эмит киһи кэллэҕинэ хайаан даҕаны бу дьиэттэн киниэхэ сыһыаннаах малы булан ылар. Музей ураты киһини кэрэхсэтэр өрүтэ, көрбүт эрэ киһи дьоллоох оҕо сааһыгар эбэтэр эдэр сааһыгар төннөн үөрүү үлүскэнин билэр ахтан-санаан ааһар идэлээх. Оскуола оҕолоругар үчүгэй. Эмиэ хаста кылааһы көрсөн турардаахпын. Наһаа интэриэһиргииллэр, тутан-хабан көрөллөр, оонньууллар. Наһаа холобур ити глобус, глобуһу көрөллөр. Советскай аҕынааҕы глобуһу уонна этэллэр. Хайа, бу границата, Германия границата олох атын иһитинэн барбыт дии дииллэр. Оннук өйдөөн көрөллөр. Дьэ ол курдук кинилэр бу историяттан наһаа ырааҕа уһуохтарын билэллэр. Манна чэй хаҕыттан былыргы суоттан, глобустан, чаһылартан саҕалаан чымадааҥҥа, ыскаапка, ороҥҥо тиийэ былыргы маллары көрүөххэ сөп. Бар, индийский слон диэн чэй бар, ини дьоннорго эмиэ көрдөрөөччүбүн. Наһаа интэриэһиргииллэр. Билигин ылан иһиэххэ сөп дии саныыбын. Иһэ иликпит. Хаһан эрэ иһиэхпит. Бу курдук барытын хараҕын далыгар тэлгэтэн күннээҕи олоҕор тутта туһана олорор. Бастаан утаа оҕо оонньуурдарын мунньуунан үлүһүйбүт, онтон кэлин кини аймахтара, билэр-билбэт дьоно бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэн былыргы маллары бэлэхтиир идэлэммиттэр. Биирдэ миэхэ ити эһэ миискэ илиибэр баар буолбута. Биэһин үс сыллааҕы миискэ, эһэ миискэ. Ону ылан бараммын, дьэ онтон сылтаан бэйэм оонньуурдарбын булан, дьоннортон эмиэ хомуйсан ити коллекция оҥордум. Өссө даҕаны ханата туруохпун баҕарабын. Үчүгэйэ диэн оҕолор оонньууллар эбит. Бу коллекцияҕа саамай былыргы маллартан биирдэстэрэ Лариса Егоровна ийэтин дьонуттан Даниловтартан кэлбит 205 саастаах остуол буолар. Бу хоско орон сабыыта, киэргэллэр, илиинэн быысапкаламмыт, тиһиллибит урукку маллар. Зеркалатын тааһын уларытаары гыммытым. Ону миэхэ дьоннор эттилэр, ити таас олох оһуобай таас дииллэр. Холобура, былыргы тааска чүмэчини уматтаххына хас эмит аҕыс-тоҕус төгүл көстөр эбит. Аныгы таастар үс нэһиилэ үсүһү эрэ көстөр. Ону боруобалаан көрбүтүм ээ. Аһа уматан көрбүтүм, кырдьык наһаа элбэх көстөр этэ. Онтон аныгы таас, аныгы зеркала көрдөххө үһүс нэһиилэ көстөр эбит кырдьык. Оннооҕор Исландия курдук ыраах тас дойдуттан ыалдьыттаан сөҕөн-махтайан барбыттаахтарын Лариса Егоровна астына кэпсиир. Өссө да дьон-сэргэ дууһалыын астына дуоһуйа сылдьахтара турдаҕа Карина Семенова, Дмитрий Сергучев «Саҥа күн».